Malä, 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 wec Nuäär in di̱i̱t. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt raan kɔn Nuäärä kä cä kɔn diaal ner kɛ ciöt kɔn diaal in pal kɔnɛ. Ɛn mama dun mual diaal. Duɔr cä rɔ nyɔk luŋ kɛ live video ko. Ɛn ɛ dun mi di̱i̱t mi tëë mi ci lɔcdɛ lo̱k. Cäŋ ɛ video da̱ŋ ŋuan dee kɛ lat kɛ cäŋ kɛn. Nɛr malä mɛ dee wä kä Nuäärä kɔ diaal kä Pangak. Dee wä kä Nuäärä kɔ diaal kä Bentiu. Dee Nuäärä kɔ diaal kä Lɔw Nuäär, dee wä Nuäärä kɔ diaal dhɔr Jikäny. Ala message dee jɛn ɛ message mi tɔt lɔŋ, ciɛ message mi di̱i̱t. Kä message ni mɛ dee wä kä wut mi cɔal i̱ Do̱ra Tuɔɔc. Cäŋ dan ɛ ci nɛ duɔl tëë kä community mi nɛ duɔl tin kɔn ji̱ Europe kä WhatsApp. Mɛ ci nɛ duɔl tëë dhol mi ci jɔw jak cɛ lat ɛn ɣöö ɛ tëë dhol cɔal i̱ Kaŋ Makan mɛni. Ala ɣöö jɛn ci kɔn te go̱r yɛ kɛ go̱r ɔ di̱t ɛmɔni. Jɛn dee ɛ go̱r kɔn. Kɔn kuan rɔ̱dan mat kuan ɛ go̱r yɛ jɛn dhol cɔal Do̱ra Tuɔɔc ɔ kɛn nɛ kɛ banɛ cu duɔl kɛ. Ɛ te mi dee ji̱ kulɛ jiök gat dee Do̱ra Tuɔɔc mɛ ciɛ ku liŋ ɔ te mɛ ko̱r cɛ tuɔɔk ni pan ŋäc min tuk Do̱ra Tuɔɔc thi̱n. Kä Do̱ra Tuɔɔc te mɛ ko̱r kuro mɛ yɛn cieŋ ɛ dee yɛ ruac kɛ jɛ te mɛ ja̱a̱ni. Ja wini Do̱ra Tuɔɔc. Mi ram bɛ pi̱c ɛn ɣöö bäni jɛn ɛ kɛ ɣöö bɛ gaat Nuääri bɛ kɛ bɛ luäk kiɛ bɛ gaat Majiök bɛ bɛ luäk, Do̱ra Tuɔɔc ja̱a̱ni. Gua̱t tɛth cin te tëë wini. Ɛn ɛ ja̱a̱ Gambɛlɛ. Mi ɛ gua̱n köör ɛŋu lɛl ɛ kä Gambɛlɛ mɛ cɛ dɔ̱r cɛ mɛ cɛ wä dee wec ɛ gua̱t tɛɛr ɛ ko̱th thi̱n. Kɔn ba nhɔk ɛn ɣöö mi ca liŋ ɣöö tëë yio̱w ti kɔn ti latkɛ jɛn bi nɛy diaal bɛ rɔm bɛ ruak ni thi̱n ɔ kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Kä gua̱l li̱w na cin yɔl lo̱k kɛ jɛ. Kuɛ cäŋ ɛ lat ɣöö liak rɔɔdɛ jɛ la wut ɛ puɔ̱nyɛ te jan mɛ cɛ dual ɔ cɛ bin bɛn ɛ te Gambɛlɛ. Kiɛ go̱n ɣöö wɛ liɛm ni gua̱a̱th te dhɔl thi̱n cäŋ ɛ dan bɛ rɔ kulɛ woc. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ Do̱ra Tuɔɔc kulɛ go̱r ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱th dhɔl thi̱n wi̱c ɛnɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ wec ji̱n kä Mandɛŋ go̱n ɣöö gua̱a̱th dhɔl thi̱n biɛ guic. Mɛ cäŋ ɛ ci ben kä burɛ biey. Ɛ ji̱ ram kɛn mi cɛn ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Cɛn ŋäth ci dämɛ ŋäth mɛ cɛn kɛn a ram bä kä Jubɛ cɛn ŋäth wi̱i̱ kä kuɔr. Ɛ cäŋ liak rɔɔd bä i̱ ɣän gan Nuääri cäŋ na ŋäth ɛn ma mual diaal. Duŋni ɣöö kɛl nhɔakä lɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn yɛn nɛy diaal ala nɛ Salva Kiir bi Kuoth wec bɛ ya nyuth ɛn nɛy kɛl kɛl. Kä bi yɛn ala ni kɛ lɛp duun ɛmɛni. Bi raan a lat ni kɛ lɛpdɛ. Ciɛ mi liak rɔ cieŋ ɛ gua̱a̱ yiöni i̱ ŋa̱cɛ di luat di lɛp jɛ bɛ̈ɛ̈ŋ i̱ tenɛ gul ben ya̱r duɔ̱ɔ̱r ŋäci. Duŋni ɣöö gua̱ni ɣöö ca ji̱ ŋa̱c Do̱ra Tuɔɔc ɛ Nuäärɛ. Kä gua̱ni ɣöö ca ji̱ ŋa̱c ɛ gan Majiök. Kä cɛ gua̱a̱ lo̱ŋ yɛn ɛ kukon ni ŋäc yɛn la nyun ɛ ca ŋi̱i̱c yɛn ɛ thäl pä ni ŋäc yɛn ɛ ca ciöt ɛ ca wec thi̱n. Cɛn kɛr kɛ ɣöö ca ciöt ɛ wec thi̱n. Ko̱ŋä rɛy tɛk ɣä dee cän mi la̱t kɛ kɛ kac cän ɛ nhɔk. Riɛk Nuäärä mi cɛ tuɔɔk bɛ yic cuɔɔk ala riɛk Nuäärä. Yio̱w ri duɔl luan kɛn ni kɛɛr in raan bɛ rial ŋun bɛ rial ŋun ciɛ raan mi jiäkni kɛɛr ti rɔm ɛ dhɔrɛ. Kä ciɛ bä jiäkni kɛɛr ti la̱t ɛ kuäär bɛ rɔ go̱o̱r kuäär kɛ kɛ no. Kɛ ji̱ wä la̱t kɛ gaat Nuäärä. Raan ɛ thum rial mi dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mi tëë mi dee luɔ̱ŋ gɔmɔ bä thuk. Ci ti go̱n ɛ kuäär kä Jubɛ. I̱ bɛ raan moc kɛ kuäär. Ci ti tëë ni go̱n ɛ kuäär kä general. Go̱n raan ɣöö bä dhɔl Nuääri bä lɛl i̱di, bä dhɔl Nuääri bä lɛl ikä. Jɛ la nhɔk ɛmɔni. Video nɛmɛ wi̱i̱ jɛ jɛ. Video nɛmɛ wi̱i̱ jɛ jɛ. Ko̱ŋ a jɛ ruacni cäŋ tëë li̱ek rɔɔdu kɛ ruacni ba ci wut kɛ dee la tëë cäŋ kä dee ben päl mɛ thi̱n walni. Ci ben kä Burɛ Biey, ci na ben nyieny kä Burɛ Biey. Mi ci ben kä Burɛ Biey. Ci ben kä Mandɛɛŋ, ca na bök kä Mandɛɛŋ. Ci Mandɛɛŋ ca na bök kä mɛ ti jɔ̱ɔ̱n ɛ ca na bök kä Mandɛɛŋ. Ci ben kä Burɛ Biey, ca na ben bök kä Burɛ Biey. Do̱ra Tuɔɔc dan bi lɛ ŋot ŋäth ji̱. Ti ram bi lɛ ŋot ŋäth ji̱, ro̱o̱l mɛni tɛm bi ji̱ lɛ ŋäth. Ram ŋäc ŋäth bä ŋäc ɣöö ran thäl pä kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ cu kä Mandɛɛŋ ca na bök ni wal, cop di kä Mandɛɛŋ cua na bök. Mɛ ci ben kä Burɛ Biey, te cop di kä Burɛ Biey ca na bök. Ci nyɔŋ do̱r bikɛ kuën wut a ben kä Gambɛl. Kä ji̱ ram mi thuɔ̱k mi bä kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi lo̱k kä gaat Nuäärä. Kä gul ben ya̱r duɔ̱ɔ̱r. Yɛr ni jɛ. Ci go̱r thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö gua̱a̱ni ɣöö ci Kuoth wec nyuɔ̱th nɛy. Kuoth a bä dee gua̱a̱ni ɣöö ci nyuɔ̱th nɛy do̱raar tuɔc. Gua̱a̱ni ɣöö ci duŋdu pɛl yio̱o̱ku kɛ la nhɔakä lɔ̱ŋ kä yio̱o̱k thil pɛ kɛ yio̱o̱k thil pɛ ti kɛ yio̱o̱k riɛm kɛ mi ca kɛ käm la rɔɔdɛ la ni ji̱n kärɔadu ka̱n la nɛy dee kɔ̱kiɛn. La rɔɔdɛ la di bi jɔɔc ɛ tɛny ɛnɛ nɛ ɣän ɛ ɣän raan thil pɛ. Kɛ ɣöö ci yio̱o̱k ti tɛ̈r. Duundɛ ɣöö gaat mɛ jiök Kuoth cak ja̱ thi̱n. Nyiɛ gaat kɛ Kuoth Nhial a ni̱n yɛ kɛɛl ɣän diaal i̱ yɛn thi̱n. Ŋa̱c jɛ yiëë gua̱a̱r rɛl gɔɔy rɔɔdɛ gaatkä bɛ cop pudun. Kuoth a bä manikun diaal cikɛ pa̱a̱n. Thiec kɛn kuac luaac Kuɔth Nhial. Kɛ mi di̱t i̱ cuit ɛ dhɔr ma jiök kɛnɛ pa̱a̱n gak. Kuoth wecdan la Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ja̱a̱thi̱n. Kuoth ɛ cak do̱r mi cual Nuɛr ja̱a̱thi̱n gaatkä bi jɛ guic kɛ waŋ malä dɛ. Mi cɛ lar kä di̱t i̱ bi̱n ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈run bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Bia ben juɔc dup da̱ŋ bärɔw. Bi gua̱a̱th yiëk bä riɛk di̱t ɛ ci Nuɛri jiäkä bi Kuoth Nhial lɛ jakä bi jɛ piny wi̱i̱diɛn bikɛ lɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ wec gua̱a̱r jɛn go̱r bä bä lat cɛn dee mi niɛn a ka̱n lat duŋ do̱raar tuɔɔc ɛmɔ cɛ lɔk ɛ gua̱a̱r. Kuɛ raan cuɛ ben kä Madɛŋ cua na buk kä Madɛŋ. Cɛ ben kä Burɛ-biey cuɛ ko̱r ben tuɔm kä Burɛ-biey. Wi̱i̱ kä kuɔt do̱raar tuɔɔc cɛn ɛ ŋa̱th. Cɛn ɛ ŋa̱th riaŋ ŋa̱th tɛn. Ɛ mi cia rɔ jek yɛn ji̱ rööl a kui̱ tekä America, tikä Canada, tikä Australia. Ɛ kɛn nyin kä tɔ̱tɔ̱n ti cä lat jiɛk kɛ do̱raar tuɔɔc. Kömɛ kɛn ɣöö Madɛŋ mëë cäŋɛ dan ka̱n a buk. Mëë kɛn ɛ ben kä Burɛ-biey ka̱n a buk. Mëë cɛ ben kä Burɛ-biey tɛɛ can a ben buk. Kä cɛ nyɔŋ ni jɛ rɛɛt piny ci duŋda ben a Gambɛl ruac cuɔ̱ɔ̱ŋdan tɛɛ jakä Gambɛl kiɛ dɔ̱ŋ jɔk ka deth bä. Kuɛ ci duŋ mi lät ɛ cɛ thoŋ lat cɛ thɔk. Kuɛ jɛ la go̱r ɛ yio̱w thil pil kam nyɛ ji̱ mi kän riɛm kɔn ja wuth jɛ piny nɛn thil a ram tɛth. Mi ci rɔ nak ram kɛl nɛn bi mi di̱i̱t bi lat. Duŋni riɛm ram mɔ mi ci wä piny ni janɛ dɛɛru. I̱ cɛ lar kä Ezekiel ciök 16 bɛ duer ram pɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Bɛ duer ram pɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Mi kɛ kɔn Nuɛri pi ca bi jiäk di cɛp kɔn rɔ̱dan tɔ̱ni. Bɛ duer ram pɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Bi Kuɔth Nhial bɛ gaat ma jiök bɛ gaŋ dup diaal. Ci pɛlɛ ni kuec ci Kuoth jaw bɛ cɛ kɛ nyuɔth. Kuoth Nhial pal kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr cɛ kɛ nyuɔth. Ɛ cäŋ bi lɛ jal bä. Bi gaat ma jiök ŋa̱c in wee jäl yɛ kä tëë riɛk ma jäl yɛ. Dee tɛl wac mɔ dee riet mɛ ciɛ ma dee lar kɔn diaal kɔn ni ci cual Nuɛri. In wee Kuoth Nhial nɛ kɔn diaal ca kɔk bi Kuoth ca ka nyuɔth kɔn a teny. Ba ka nyuɔth kɔn a teny. Dee gɔɔy Kuɔth Nhial dee kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu Kuoth mi ro̱ŋ kɛ liak. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ puɔ̱ny. Wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kɛ riɛk in ciem Nuɛri jak. Nɛ di wä kɔn lɔ guany ni kɛn kärɔɔdiɛn. Bɛ dee muɔɔr wa gɔɔny ni biɛ gɔɔny. Bɛ dee muɔɔr kuthi bi jɛ lɛr jɔr kɛ gua̱n tɛɛr bɛ cärɛ mi ram thil luɔt. I̱ ji̱n i̱ gua̱a̱n i̱ ji̱n. Ci gua̱a̱n i̱ ji̱n raan Kuɔth. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ ram mi gua̱a̱ ram nhɔk do̱rä. Ji̱n ram mi gua̱a̱n imäni. Ɛ mi ti mi ci riɛk do̱ru jiäk bia cuɔ̱ŋ kɛn yɛn do̱ru ji̱n ji̱ ram mi gua̱a̱. Ni kä Kuoth ɛ te nhial ɔ ji̱n ji̱ ram mi gua̱a̱. Ni kä Kuoth ɛ te nhial ɔ ji̱n ji̱ ram mi gua̱a̱. Mi nhɔk i̱ do̱ru dɔŋ lɔcdu ni mɛ yi do̱ru. Yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ raan kui̱ tëë thur cä jam mi daan. Ɛ kɛn thur dee tuɔɔk nɛy kɛ la̱t ni kɛ 2013 ɛ tuɔɔk ɛ kɔr. 2014 pay dee cuɛr cua ka̱r a dhɔrä. Cua gör ɔ bä gaat Nuɛrä wä nɛnɛ kɛ waŋdä. Kä jɛn ɛ kula tëkdä. Lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ni wä mi yop a tëëdä kä yop a tëëc gaat Nuɛrä. Bi mal jiök ben kä jɛn ɛmɛni bi mal Kuoth Nhial bi mal nööŋ. Bi mal nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ ŋäc bi mal nööŋ kɛ Kuoth jaw wä bɛ mal nööŋ. Wut ɛ cual i̱ Bul Mɛn ɛ bi kulɛ puc. Kɛn ɛ gua̱n cuɔ̱n ɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö do̱r mi cual Nuɛri ci kɛn nak ba. Kɛ ɣöö ji̱n Bul Mɛn duŋ la cɛr mɛtdan. South Sudan ɛmɔ kɛɛliw ɣöö bɛ gua̱a̱k wal la̱t jɛ kɛ kui̱da kɔn Nuɛrɛ. Ɛ la dee min tëë la kap kɛ la ka kap gaat Nuɛrɛ. Bɛl tëë la cal kɛ tëë la wal kɛ kɛ bɛl Nuɛrɛ. Ɣɔ̱k tëë la nak kɛ kɛ ɣɔ̱k Nuɛrɛ. Rɛy tëë la mac kɛ kɛ rɛy Nuɛrɛ. Ɛ wal ɛ cia ben kui̱ yɛn ɛ Salva Kiir Kuoth Nuɛrɛ. Kɛnɛ Kuoth Jinuɔɔp. Bɛ Nuɛri guic. Bia ni ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cier mi cia jur wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi nyieny kɛ Nuɛr ba̱a̱y. Bi Kuoth Nhial ko̱r a tɛɛr ala jɛn. Kɔ cäŋ ni a ko̱r ɛmɛ duŋ ciɛ tɛɛr Kuoth mi ji̱ ti a yɛn ka no̱ŋ nɛy ni. Kä bi gaat kɔ jɛ ŋuac tini kɛ tetkiɛn. Kä bi Kuoth yɛ ɣä kam nɛy bi nɛy yɛ joc. A liak loc kɛ jɛ ni wi̱i̱ kuam kuäärɛ. A lɛ luth ti Kuoth Nhial ni wi̱i̱ kuam kuäärä dɛ Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth ŋäc ca ni kɛ kuën rɛy gɔɔy kɛdɛ kɛnɛ rɛy kɔc kɛ lɔac. La bi man dee jɛ mi bɔr. Cä nhɔk ɛ kui̱c ɛn ɣöö ni kɛ tɛ̈tiɛn mi cär kɛ tɛm bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nuääri. Ɛmäni cäŋ ɛ ci mal ben kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö nɛmɛ tɛm dee bi lo̱ŋ ɛ läni. Kuoth in cak do̱r kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ in i̱ gua̱a̱th ɛ tɛ̈ thil gua̱a̱th ci kɔn ɛ tɛ̈ thi̱n ɛn. Kɔn in i̱ cual i̱ Nuääri. Wä kɔn kɛ mi, wä kɔn mi nak kɛ kɔn ɛ gua̱a̱th mɛni, tëë nyier nyieni kɛn kä Facebook ala kä ku wa thuɔ̱r kɛ ni kä Facebook. Nyier Nuäärä. Mɛn mi la thuɔ̱n ni kä Facebook nyieeny kɛn. Mi tɛr kɛn cɛn ŋa̱c. Kä riɛk mi di̱t ɛ nhiamdiɛn mi näk kɛ wäär kɛn cäŋ dɛn ci raan lɛ car kä ruaadɛ. In ɣöö riɛk ɛmɛ mɛ ci nɛ jɛk ɔ dee wä tɛr ɛ köörä. Riɛk mi ci man ɛ kɔ woc wi̱c. Cikɛ wä jäl jɔk wec. Dee wä tɛr ɛ köörä. Raan kä ruaadɛ bä di car mi ɣöö riɛk ɛmɛ tɛm mi cɛ nɛy ku jek. Dee Kuoth dhor a päl kɛ köö cä gak dee päl kɔn ɛ ŋa. Ɛn ɣöö nyiɛɛr ɛ ŋak cɛl mi dee nöŋä ɛn ɛ cuŋ ala gaat Nuääri. Kɛl ma dee cum kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ diaal i̱ cual i̱ Nuääri. Ɛn ɣöö mi tëë bɛl i̱ kä ŋa̱ wal raan Kuɔth Nhial päl i̱ kä cu do̱r mi cual i̱ Nuääri. Cu gak kä ŋa̱ te kɔn rɛy riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdan. Gui̱ny riɛk te nhiamdan ɛmɛni. Kä mi tëë mi bɛl i̱ kä ji̱ ji̱ pal lɛkä. A kɛl lil a lɔcdan kɔn i̱ diaal i̱ cual Nuääri kɔn a mi yɛn tekɛ riɛk. Ɛ yɛn ɛ nyuur bia rɔ lät ciec. Ɛ riɛk ɛ di̱t ɛ ci kɔn jiäk ɛ ŋu bi ɛ thuk ɔni. Kɔ duɔr ŋäc Kuoth Nhial tukdɛ kä ŋäc gua̱a̱ bɛ wä thuɔ̱k thi̱n. Jɛn tɛ luaac go̱o̱r ɣöö dee bä la̱r yɛ gaatkɛ rɛy thaak mi cärɛ kɛn mɛni. Ɣöö ŋot kɔn ruac ɛ walɛ ruac ɛn mama mual diaal la̱r ni Kuoth ti nhial la̱r ni jɛ tɛ luaac. Kɛ ɣöö ca dee ŋa̱c ɛ walɛ tëë Nuäär mi dee li ŋot tëk dee tëk ni Nuäär ti kui̱ ja̱a̱n duŋni ɣöö ca kɛ kulɛ moc kɛ buar ɛ Kuɔth Nhial. Ci Kuoth Nhial kɛ jiök nɛy ti pi̱c kɛ nɛɛkä nɛy ti cieŋ yɛn kɛ jiäk ti̱ni kɛn kɛ nɛɛkä. La kɔn bok kɛ rɛy nhial kä la bee piny kä Kuoth Nhial dee ka puɔc. A buɔ̱ɔ̱r yan i̱ tɔt kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n tɔt. Ɛmɛ dee kɔn Kuoth cakdan luɔc liak ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. Dee kɔn luɔc liak mi di̱i̱t. Gua lɔŋ tin ni bä bar ni nyiɛ mar kɔn la dee kä mɛn ciɛ waŋ ji̱ jiö yɛ mɛ ran wee ci lɔcdɛ tɛth. Nɛ ci ben nyam mi cual i̱ Nyadɛm Pal Luak a jɛn ci ben ni kɛn ciɛk dɔ̱diɛn mi jäl kɛn kɛɛl. Kɛn ca la lät i̱ nyit i̱ ciɛ waŋ kɛ wee ca kɛ jiö bia ben ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. A Kuoth Nhial puɔth ɛ Nyadɛm. Kä Gambɛlɛ amäni i̱ diaal i̱ ci nyuɔr. Community nɛ Kuɔth Nhial gɔaa. Wee te yɛn kɛ community gɔaa mi la nhɔakä kä mɛ Nuääri. Kɔn mama mual diaal la̱r rɔ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Mäni yɛn jur ɛŋä cuɔ̱ŋ Nuäärä bia wä liŋ. Ɛn ɣöö mɛ Nuäärä mi tëë kɛl mi kɛ rul bi kɛ lat kɛn a lɛt kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛ ca̱riɛn kɛɛliw kɛ nhökdiɛn kɛɛliw kɛ duaar. Ku tɛ wi̱ni ti wi̱ni cä nhökdu cä nɛ rɛy do̱r. A Kuoth Nhial moc kɔn pual kuay rɛy company lät kɔn thi̱n. Kɔn moc a mar mi gua kä ji̱ la̱tdan. A Kuoth Nhial liak gan kɔn a käth ɛ kä dum diaal ko̱ŋ a gaat kɔn ko̱r mi di̱t kɛ jɛ. Ca wä wur Kuɔth Nhial di̱t ni jɛn. Gaat Ithɛrɛl mëë jiɛn kɛ mëëdan kä Ijip mëë naŋ kɛ kɛ. Mëë ci Pɛro kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Mëë kän kɛn jiɛn mëë kän kɛn ni ŋuɔk ku cuŋ tuɔɔk kɛ nɛ Kuɔth. Ɛn i̱ cua kamdiɛn cua gäl kɛ mac. Kamdiɛn cua gäl kɛ mac. Ala wee te kɛn Pɛro te kui̱c mini te ji̱ Ithɛrɛl te kui̱c mini ca gäl kɛ mac ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ci Ithɛrɛl cɛ bi det cɛ bi jek. Mëë ci Kuoth jaa bi jɛ ŋa̱c ɛn wee cɛ gäl kɛ mac cɛ Muthɛ jiök cu lɛ yɔt kɛɛt ɛmɔni. Yɔt pi̱w cu Muthɛ pi̱w cuɛ kɛ yɔt. Mëë ci Muthɛ mëë cɛ pi̱w mɛ yɔt cu pi̱w gɛɛ yɔt yɛn. Gaat wen mɛ naŋ kɛ raan jäl kɛ mɛ mɛn pɛlɛnikiɛn. Kä jäl kɛn kɛ tetkiɛn. La Kuoth Nhial ɛ jiök ɛ mi cär kɛ nɔmɔ bä dee ji̱ la̱t kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Mi ti kɛ kua̱c luaac kɛ thukdu la duni ɣöö gaatkɛ. Guaar. Nyiɛ kɔ tin gɔw. Gaatkɛ ca yi leny in dhɔr. Bidio ni mɛ mi ji̱n nyɛ Nuäär ɛ liŋä. Lueek ji̱ kɔn mandapä. Raan mi ci ji̱ kueth gatdä kiɛ nyatdä mi tɔt ɛmɔ cuɛ luec kä Facebook kɛ adä liŋä kɛ ciöt Kuɔth. Kɛnɛ ciöt do̱ran. Cuɛ kä Facebook i̱ biɛ luec kuɔth jɛ gäth thokdu. Kuɛ riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ tiɛ nhiamdan. Ɣöö dee kɔn kueth kä Facebook ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuɔth Nhial dee duec da̱a̱n rɛp kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bi ram ma biɛ päl kä biɛ jiök i̱ nyama riŋ a di̱t i̱ ci Nuäärä jek manä kɔn ni jɔw wec. Ciɛ ŋän gua̱n ko̱r kɛ jɛ. Thil bä lat kɛ ji̱ kuäth nhial. Ci bi loc kuänh kä rɛw bɛ päl. Jɛ läŋ ni yɛ nyiɛn kä ni nyiɛn tiani. Kä gurup mi kui̱n raar gurup kä thi̱n. Bi yɛn wä kuëth gaat kä lɔcdun kɔc. Duɔ̱ɔ̱n ɛn ma mualdiɛn. Kä guanan ɛ yɛn nyin cin bia ri jɔc kiɛ video gaat kä luɔ̱ɔ̱n ɛn ma mualdiɛn. Dee kɔn kulɛ guic ji̱ wec muɔ̱n kɔ̱kiɛn ni ŋu. Wä kɔn kɛ mi nyieny ni kɔn wä nɛ kɔn kɛ mi nakä kɛ böök kɛ kɛ rɛy nhial bä rɛy bä ko̱r in di̱t kɛ piny. Ji̱n ca rɔ kä ruat bä ci lɔcdu cɛ jɛth. Ɛn tëë nyaatdä kɛl mi tɔt mi dee bä la̱t tɛ̈th lɔaac gua̱a̱mɛni. Cualɛ Angelina Nyakumɛ, jɛn tëë kä German. Angelina Nyakumɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Ɛ Kuoth Nhial ni tekɛ rɛp kɛnɛ gaatkɛ. Gua̱n dhuaarɛ jɛn i̱ ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ jɛn kä South Sudan mɛni. Mɛ thuɔ̱k na Salva Kiir kɛn ca nyan ni Bol Mel kɛ Yoweri Museveni diɛ. Cäŋ jiök koc ci Kuoth ni wi̱c ɛmɛ ma mual diaal. Mi tëë contribution mi ci ben. Bi ŋän kui̱da yuɔr piny kui̱du. Ko gaŋ Nuääri ɛ jɛn ɛ bath kɛ wi̱i̱ dhɔra. Nyaatdä nyam mi gɔaa Angelina Nyakumɛ Kuoth Nhial puɔthä. Kuoth do̱ran a te kɛɛl kɛ ji̱ nyaatdä. Mi dak rɛy duëëlu bi Kuoth Nhial bi cuŋ kɛn Kuoth do̱r bɛ ka̱mɛ. Mi dak rɛy duëël bi Kuoth Nhial ka̱m i̱ yɔ gat kɛ yɔ mi gui yɛn ɛ gua̱a̱m mani ku yɛn kɔm ɛ lat i̱ yɔ cɛn kɛ nɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn gaat Nuääri cɛ ram cakɛ nɛn i̱ jɛ cäŋ ɛ kɛl. Duundɛ ŋa̱c jɛ yɛn nyiɛn kä diaal yɛn i̱ thi̱n cä nɛn i̱ yɛ. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ gaatkä. Dee jiö nyan mi gɔaa Angelina Nyakumɛ nyaatdä Kuoth Nhial puɔth jɛ. Kä te duaar rɛpɛ. Kɛ riɛk ɛ cä tuɔɔk ɛ pi̱c ɛ riɛk gaat muɔɔr. Tin jɛ rɛy duaar kɛ muɔɔri. Tin jɛ rɛy duaar kɛ guuri. Mi lan Nyabo̱r yuam ni jɛ walɛ riɛk di̱t ca lät kä mani kɔ kɛnɛ gua̱ni kɔ bi nɛy kɛ tɛɛr. Ɛ Kuoth Nhial cuŋ kɛɛl kɛ di̱t ɛmɛ buɔ̱n. A cuŋ kɛɛl kɛ Nyabo̱r yuam. Kuoth cäkɛ mi kɔc lɔcdu kɛ ŋä dee nyiɛŋ ɛ jäk ni buɔ̱ɔ̱t. Thil ram dee yiëëdɛ lɛ jiɛ. Mi ti kɛ kuac luaac ji̱n Kuoth Nhial dee nyiɛŋ ku jäk ni buɔ̱ɔ̱t thil ram dee tëëdɛ lɛ bath. Lat ni nɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Köŋä jiɛn ɣöö mɛ kunɛ kɔn mɛ tɛn ni kɛ 13 mɛ walɛ thil ram gɛn nɛy. Kä cɛ nɛy mi ti di̱t tɛn nɛy kɔr tɛn nɛy ɛ tet kɔ. Kɛ ji̱n Kuoth mɛ kɔc lɔcdɛ. Mɛ jiön nɛy ɣöö bia thiec ciöt ma bä lät kä jɛ. Lɔcdu kɔc gua̱a̱r di̱t ni thok duëëla. Ku gaat kɔ pälikä. Ci lɔcdä tɛth gaatkä. A Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn video ni bä ŋä kä live video. Ba ben jiön wut mɛ cual Do̱ra Tuɔɔcä. Mi cuɔkä Mandɛɛŋ, ca Mandɛɛŋ buk kɛnɛ däman ya kɛ Europe wanɛ mɛnɛ. Ɛ ɣöö can bi Mandɛɛŋ ca buŋ bä ku ŋuɔ̱t ɛ kuɛ support Do̱ra Tuɔɔc biɛ ku guic ɛ kɛn. Ɛ ɣöö ci jiɛn ɛ ben bur bi a bur bi ben buk biɛ ku guic ɛ kɛn. Cɛ rɔ nyɔk köt tämɛ cɛ ben a Gambɛl. Ɛn ɛ ca ku ben moc yio̱w diaal ɔ Bol Mel. Ku jɛ lat nhɔk Bol Mel ɛ ko̱mi ci ku wa̱a̱ ci riɛm ku lo̱o̱ny. Bɛ ji̱ ku kam yio̱w diaal yio̱w riɛm. Nyuun la ka wec kɛn yio̱w tɔkɛ yio̱w ti thil rual lɔ. Kɛ wi̱i̱ jiäŋ riɛk kɛ. Thil mi luäŋ kɛn ɛ lät kä jiɛ cäŋ a kɛl. Thil a duɔ̱ɔ̱r. Thil a duɔ̱ɔ̱r riɛŋ a kɛl. Mi ji̱ ram mi ku video ni mɛ kucä guic kä man mɛn nuɛ diaal ɛ kui̱ do̱r. A Kuoth Nhial puɔth ji̱. Duundɛ ɣöö gaat kɛ duany tɛɛn kɔn. Guäl ni nyieny ji̱ kɔn te ji̱ buɔ̱ɔ̱n. Guäl ni nyieny muɔ̱ny ni kɛ kɛ kuan. Nyi lat i̱ yɛn a lät ni wän yɛn mɛn. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp rɔɔdɛ. Cɛ däm ni yɛn a ka̱n yɛ bä lar malɛ. Kän cɛ däm ni yɛn a ka̱n gaat kɛ ben kuil a ka̱n kɛ mɛr. Rɛy riɛk mi di̱t cikɛ jek a thia̱a̱ni. Mɛn gua̱th in kɔ̱kiɛn dee rɛ nyieny kä thi̱n. Banɛ niɛn kɛ mal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ɛn mama dun mual diaal.